Dwi'n meddwl hynna be maen nhw'n sgwynnu efo yn ysgolion. Y Groeslon, un o'r nifer o bentrefi Dyffryn Nanlle sy'n byrlymu o hanes. Dros y degawdau, mae'r gymuned hon wedi siapio gan ddylanwad y chwareli, bywyd cefn gwlad o'i chwmpas, ac yn arbennig, gorsaf reilffordd brysur a fu gweithredu o ganol y pentref o'r 4edd ganrif ar 15 i 60au'r ganrif ddwytha. Erbyn heddiw, mae atgofio'r am rai o'r cyfnodau hynny'n parhau'n fyw yng nghof y genhedlaeth hun, ac yn haf 2025, cafodd criw o blant ysgol Bro Llifon, y Groeslon, y cyfle arbennig o gyfweld a Bleddyn Jones, Mary Hughes, Dulcie Pritchard a Gwen Griffiths, a hynny yn safle Inigo Jones, i ddysgu mwy am hanes ei pentre. Dewch i ni gael ei cwrdd. Helo, enw fi di Annwyl. Helo, enw fi di Aila. Helo, enw fi di Molly. Helo, enw fi di Enian. Helo, enw fi di Arwed. Helo, enw fi di Megan. Helo, enw fi di Hannah. Croeso i Groeslon, dyma ein hanes ni. Pa tai sydd wedi newid dros y blynyddoedd yn Groeslon? Wel, mae yna amryw wedi newid yma. Oedd y siopa wedi yma, mae nhw gyd wedi cael eu troi yn dau, lle mae pobl yn byw yn un o rwan, ac mi oedd yna capelwi yma, 4 capel. Mae'r 4 capel wedi cau, a mae un capel yn lle mae yna artist o fri yn byw yna fo, a mae capel Ramos newydd i werthu rwan, a mi fydd capel Ramos yn mynd yn dydd yn buan iawn. Mae yna dipyn o newidiadau i'r adeiladau. Lle oeddech chi'n cael y tren yn Groeslon? Yn gwaelod y pentra, lle mae'r croesffordd, y crossroads yn fan'na, lle mae'r dafarn rwan. Nwch chi be, dyma chi llun o'r stesion, honna oedd y tren, ac oedd y tren yn dwad o Gaernarfon ac yn mynd i Pwyseli ac Porthmadog. Yn cario bob un ddim, achos to yna ddim bysys, to yna ddim ceir, na chydig iawn o loris ar y tren o pob beth yn dwad. Pam nes fi cael profiad o tren? Wel, o'n i'n sôn chi bod ni wedi cael yn dwyni fyniadau cryfal, mi orffennodd yr hyfal. A mi ddoth loris, da ni'n gweld ar lôn rwan, achos oedd loris, pob un lori oedd cael ei gwneud yn mynd i'r hyfal, i soldiwrs. Wedyn to na'n byd i gario bethau ar lôn. Ar ôl yr hyfal, mi oedd loris yn boblogaeth, a pobl yn prynu loris, a pobl yn prynu bysys, a wedyn oedd pobl yn mynd ar y bus wedyn i dre, dim ar y tren. A do ddim eisiau'r tren wedyn. Oedd y loris ma'n yn mynd yn gynt, achos oedd glo yn dwad i Groeslon ar y tren, oedd eisiau gario fo i fyny i Carmal, a Cesaria. Efo can ceffyl bryd hynny, ond o loris, pan ddoth loris, o loris yn medru mynd ar glo, y sydd i fyny Carmal, neu Pen y Groes, neu Nebo, ydy'n to na'n gwaith i'r elfen anffodus. Piti. Y penderfyniad llywodraeth Prydain. Ia, neu pres. Achos mae yna chwith mawr. Doedd llefydd ddim yn anghysball pan o'na dred. Oeddech chi'n medru mynd i lawr yn fwy o lefydd. Ie, car yn ti chi? Sirfi? Oes, a car yn ti chi? Wyddoch chi pan o'n i'n hogyn bach, un car oedd yn Groeslon. Dwi'n cofio. Debyg i hwnna. Ar un bach hws. Ac oedd o wedi cael ei gadw wrth yn hen bos. Da chi wedi gweld siop computers cyfrifiadur yn Groeslon wan? O, Celtic. Dyna garage y car cynta yn Groeslon. Taxi, Miss John Parry. Pa fath o wersydd ydych chi'n gael yn ysgol? Oedden ni'n dysgu gweu, oeddech chi'n dysgu gweu yn Groeslon? Gweu a gwnïo, a falle? Coginio. O gwersi. Cael ei fydda chi'n neud rwan mathemateg, a Cymraeg, Saesneg, Coginio. Hanes, ia. Be? Hanes, dwi'n? A deall. Dearyddiad, ia, hanes, ia. Pa fath o gemer ydych chi'n chwarae yn yr ysgol? Does i bron yn 6 oed yn Groeslon. A doeddwn i ddim yn dwi'n yn cofio chwarae gemar yn yr ysgol bach arall lle roeddwn i wedi cychwyn. Achos dim ond dwsin o honna ni oedd yno. A o
4 oed i fyny i 11 pan oedden nhw'n gwneud yr arholiad scholarship oedden nhw'n iawn fo. Oedd lle difyr ofnadwy, oedd ni wrth fy modd yno, a wedyn dyna symud i'r Groeslon, a ddysgus i lawer iawn o bethau newydd. A dweud y gwir plaen gonast, doeddwn ni ddim yn lectio yr ysgol newydd. Ac oeddwn ni'n gwrthod mynd, oherwydd mae di on blaidd. A wedyn, mi oedd mam yn gorfod yn anfon ni, yn anfon ni, yn anfon ni. I wneud yn siŵr mod i'n mynd i'r ysgol. Ac yn diwedd mae'n dweud, dwi ddim yn mynd â chdi at y giat heddiw, mae'n rhaid i chdi fynd dy hun, a mi na i sefyll a gweld chdi mynd i lawr. A be welo fi, ond y fi yn mynd yn ynghlwman tu ôl i ryw goed, a rhedag wedyn. Ac ar ôl mi fynd adra, dyma i'n gofyn, pam oedden ti'n mynd yn dy gwma? A pam oedden ti'n rhedag? O'n blaidd. A be oedden nhw yn chwarae ar yr iard, yn yr ysgol Babanog yn y Groeslon oedd. Mae Dosi'n cofio hefyd. O, Mr Blaen. Ia. Faint o'r gloch, Mr Blaen. A wedyn oedden nhw'n rhedag a dal, a dyn oedd y nesaf, yr un o'n cael ei ddal yn gorfod bod yn llwynog neu blaid am o'n i lle. Dwi'm yn cofio, ond oedden ni'n cyn iawn ar y gem hwnna chwaith. Os na digwyddiadau digwyddodd ers dalwm? O, na steddfoda capeli amser hynny, lle roedd yr ysgol, oedden ni'n dysgu canu, côr. Ia, o na capel Bryn Rhos, capel Hosan a capel Bryn Rodin. Ac o'na steddfod wahanol. Yna steddfod dolyg yn capel Bryn Rodin. Diwrnod dolyg. Ia, meddyliwch. A cynherdda yn yna hefyd. Cynherdda mawr a'r merched ma'n canu mewn evening dress llaes. O'n nhw'n dda. Oedden? A dramau, wrth gwrs, oedd. Oedd yna dramau, oedd. A jumble sale, jumble sale. Yn roedd yn y niaf, bod i gres. A neuad bren oedd yma yr amser. Ben o dan ni'n tyfu fyny. Lle oedden nhw'n chwarae biliard, dynion nhw'n chwarae biliard, ac oedden ni'n cymryd i fewn i weld nhw'n chwarae, ond bod rhaid i ni istaw a deud dim. Lle oedd ti'n mynd i chwarae ar ôl ysgol ysdalwm? Fel oedd hogia yn mynd i chwarae i cael stesiwn. O dan y stesiwn, ddech chi'n gweld y stesiwn eto. Rôl llun un yn un. O'na gau bach yno, mae yna plots o'n rwan, rhandiroedd. Lle mae pobl yn tyfu pethau. Cau o hwnnw. A mae'n oedd cau ffwtbol. Ond o gynnon ni'n ffwtbol, tyn o gynnon ni. Ac icio tyn dydyn ni. Yn cau adeg hynny, cau'r ysgol, cau stesiwn. Yn dilyn cael sgwrs ar rhai o aelodau hŷn y gymuned, cafodd y plant hefyd fynd ar daith o gwmpas safle Inigo Jones a holi John Lloyd, rheolwr y safle, am hanes y gwaith. Pwy oedd Inigo Jones? Oedd Inigo Jones, mab Hugh Jones, ddari dechrau'r cwmni yma yn 1861. Felly ddari o cymryd drosodd o Hugh Jones a ddo'n wneud llechi sgrifennu. Dych chi'n gwybod llawer am rhain y gwbl? Dyna beth ddari cwmni dechrau wneud. A y pensel llechan hefyd yn sgwennu arno, ddim papur, dim cyfriadur dyddi yna, a dyna beth am yr cwmni dechrau fan hyn. A reswm ddari Hugh Jones dechrau fan hyn am bod yr olwyn fawr yma i rhedeg y periannau i gyd. A dyna pam ddari o dechrau, a ddari Inigo, y mab o, cymryd drosodd ar y cwmni gael ei enwi ar ôl Inigo Jones. Be ydi hanes yr olwyn fawr oedd yn Inigo Jones? Wel, fel dwi'n gwybod, Hugh Jones oedd i dod yma i rentio'r shed yma oedd stad yn Llifon o bia fo. A reswm oedd eisiau rentio'r shed yma. Gweld y llun lawr fan'na. Mae hwnna'n dangos yr olwyn fawr. A oedd hwnna'n rhedeg y periannau i gyd. A dyna'r reswm ddari'r cwmni dechrau fan hyn am bod i rhedeg hwnna. A ddari cymryd lawr yn 1952, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio. A ddari'r stori fel reswm, dwi'n gwybod y reswm pan dwi'n cymryd o lawr. Am bod hen dyddiau, double-decker buses, dim dod, gweld y peth yn mynd dros y ffordd yna. Hwna'n dod dŵr o'r grafog ochr arall.
A bydd y double-decker bus ddim mynd o dan efo, crosio i fewn iddo fo, felly roed nhw cymryd o lawr. Dyna reswm maen nhw'n dweud ar i'r crossfield bus, y reswm bydd mynd o dan efo. A dyna ni, cip holwg fer ar hanes y Groeslon. Tydy hi'n wych gweld y genhedlaethau yn dangos diddordeb yn hanes ei milltir sgwâr ac yn gwerthfawrogi'r cyfle i holi aelodau hun eu cymuned a dysgu ganddyn nhw. Gobeithio y bydd y straeon a'r hanesion yn cael eu cofio a'i hadrodd am genedlaethau i ddod.